Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pechah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, tabi menyadi betemu baru kitai menyadi au tusun ke 46 lemai tu sada Panggau Libau kenang dianti kitai orang ke rindu ke ensera ayur enggau rindu ke siri Danji Panggau Libau. Terima kasih menyadi laban kita semampai nganti aku upload ensera tu enggau pengelantang enggau pengerindu kitai ke begulai menyadi. Aram kitai neruska ba tusun ke 46 tu. Ba tusun ke 45 dia da aku ngeleka kita menyadi ba entang tudah apai tungkai Raja Daluh ke musin kepala diri empu. Merening ngagai ayur pia mega merening ngagai orang bukai. Lalu ada bepusin mega iya merening ngagai bala ke duduk nya. Semua sida nya diperening iya memagang. Sepengudah iya ninga jaku Ayur, sepengudah mega iya ninga emparan nya Bur Sebayan ke bekelakar enggau tungkai, bekelakar mega enggau Bujang Ilang Menyambar. Haa. Bisi endar kebuah iya merening menyumusin baka nya menyadi mata iya. Dia deh tudah Raja Daluh laban ke ninga jaku Kemping Padi ngasuh iya ngatur semua utai mujur ke utai ke patut enggai ke charut. Iya telalu angkat menyadi ari penuduk iya empu. Huh. Nya bebala orang ke lelaki bukai. Ke merening tudah Raja Daluh. Sida da menua nya mega menyadi nangi mimit tudah Raja Daluh. Laban sida enda nemu penemu Raja Daluh udah disua ngagai Keling. Nadai sida nemu nya. Kebatang ke bendar diatu Raja Daluh udah nadai ajih agi, nadai agi pengaruh gembar tubuh. Iya ga disua ke da bilik din dah. Tang iya ke bejaku nya menyadi endang chara iya. Enggai ge tau berupai dipeda lemai. Angkat Raja Daluh, iya lalu baka ke ka nyintak ilang iya empu. Nya meh bala orang lelaki ke ba rumah panjai ke ngena ngepan senyata menyadi ada megai mega ilang sida iya. Duku nyabur semua ke retangkin. Sama bela nyedia ke diri empu. Dia da Raja Daluh. Iya lalu bejaku ngagai bala orang ke duduk. Iya enda nyangkung orang ke bediri, laban nyata ari jaku iya empu. Bala rayat ke agi nyukung aku, kita ke indu aja berapa iku tu ulih teku ke jari. Nemu meh aku, semina kita tu ke agi nyukung aku. Tang. Bala orang ke bediri nyin, aku enda bejaku nuju kita, ukai tuju aku ngagai kita jaku ku tu. Enda ibuh kita enggau aku mutuska semua utai. Dinga bala kita ke duduk. Engka ke sehari tu aku ngasaika diri empu. Nadai agi tanggung pengawa nyadi tuai ba menua kitai ditu. Ukai engka ke nya asai aku, aku udah enda patut mega nyadi tuai. Laban semina kita ke nyukung aku ke duduk nya mimit aja. Iya ke nyadi tuai kita ditu diatu, Tungkai enggau Bujang Ilang Menyambar. Nya metitih kita. Tang sebedau aku nyebut diri empu ka nyurut kediri, aku ka beratika sekali agi aku nyebut. Aku nanya bala kita ke laki ke bediri dia. Sapa kita agi ngenanahka aku, agi ka betuaika aku? Aku minta kita mansang ke mua kitu. Kita ngengkah ke duku, ngengkah ke ilang kita ba mua Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang, ke tanda kitai bebaik. Nya alai, aku enda minta lama datai ke mua kitu ka. Pia mega kita ke tanju, kita ke tanah, semua kita ke bilik mega bekenya seagi-agi kita bisi ngepan senyata. Kita ke kaki tangga mega baka nya. Datai kitu anjung magang senyata kita. Nya nanda kita agi begetah darah ke aku, agi betuai, agi nyangkai ke semua pekara ngagai aku. Tu jaku tesau, jaku tanya ke penudi aku. Nya mih ke malik nya tadi menyadi iya ke bediri. Nganti bala orang ke lelaki ngengkah senyata diri empu. Tang mata lalu nadai siku ngengkahka senyata ba mua Raja Daluh, ba mua orang Panggau Libau. Nya alai, bejaku baru tudah Raja Daluh. Anang nangi enti kita depejal tungkai enggau Bujang Ilang Menyambar, laban aku nyaga ngemata kita. Tu ilang aku disintak aku. Kena aku nyaga kita, nadai siku ulih ngachau. Nya alai aku minta bala anak aku ari menua Panggau Libau bala uchu ku mega sama angkat enggau aku kitai. Tan ka. Kita enda ka datai ngiga laya, tang kita tanah ka aku, kita temuai aku. Aku ke sehari tu madah kediri empu. Badu agi begulai sejalai enggau orang ke bepenemu jai taja nya anak aku tauka ukai. Igat Keling asuh bala nuan bediri. Ni senyata ke bisi pegai magang-magang ngambi ke sida tu nemu. Nyadi utai ke datur kitai malam tu Igat, aku setuju magang. Igat Ayur. Ari darah aku, sigi amat uchu aku. Tang ari anak aku, nuan nadai kait dalam pengidup aku. Laban anak aku endu ngemalai, enda begetah darah aku. Ambi mih Igat. Sapa kita ngachau pejalai ayur diatu ngambi ba langkau gantung. Kita segi meda ilang aku tu. Sekaki kita nyingkang. Kita segi nyepi bagi diberi aku enggau mata ilang aku tu mega. Aku enda peduli. Aku nemu ati Igat Ayur enda lah dek sema dalam semua pekara. Iya ukai datai ngena ngepan perang, ngena ngepan pengayau. Iya ukai datai nyerang numbang menua kitai. Tang iya datai ngemai ati ke badas. Angkat deh Igat diatu. Mansang deh ga langkau gantung. Anang peduli ke orang bukai nya. Ambi meh utai ke patut nyedi. Nya meh menyadi sinu enda Keling ninga Raja Daluh bejaku munyi nya. Ke nadai sukung ari sida ai serumah ari orang lelaki. Bala orang Panggau nadai bemunyi magang-magang. Palik ngagai Uncha laban iya endang nadai ngemai perengka pengayau iya laban ilang nerabang kumbai din disingkap langit. Tudah Unching iya bisi ngemai ilang apai iya tang enda disintak. Asai kena kempang. Pia mega palik agi Junau nadai ngemai utai semina ngemai tungkin siti aja. Palik mega ngagai emparan nya bor sebayan endang nadai utai dibai semina ngemai tubuh. Lalu palik ngagai Raja Naga Tasik iya bisi nangkin hilang. Meda ayur kelalu enda nginsit. Dia deh Raja Daluh lalu bejaku baru. Anang nangi gat ambi diatu kala aku agi idup. Kala aku dapat. Enti ditakut ngambi nya kediri bai bala menyadi di bukai. Ni chara kita ka nurun ke langkau gantung nya aku enda mantah. Laban endu malai enda ngagih ba jari di. Aku ukai entua di Igat. Nyamai aku madah. Din entua di. Petara penempa mensia nya mentua dei. Ambi diatu. Enti dinangi nadai utai dikena tanya ba apai kita ba indai kita. Tang ambi endu anang ngasuh bala antu jelu nya ngachau pejalai dei. Nya meh menyadi tudah ayur iya lalu nyingkang kaki diri empu. Dipeda mega tungkai enggau bujang menyambar menyadi seduai iya. Amat tenyu mansau mata seduai iya mirah. Meda Raja Daluh nyerah ke endu ngemalai ngagai ayur bangat ngemuntang nya ko agi iya. Nya alai ayur lalu nyingkang ke tanyu. Dia tudah Unching lalu nelai tudah Uncha. Anang ngasuh aka kediri. Junau, aram kitai tiga nyaga aka laban mayuh orang da tanah, mayuh mega orang da tanjau. Nya alai menyadi, nyingkang meh tudah ayur lalu dentudi ke Kumang Panggau Libau mansut kediri empu ke tanjau. Maya nya endang udah malam. Ketegal ke malam enda entu dipeda utai. Nadai entu dipeda. Tang laban Junau iya mega bisi mata malam lalu Kumang ulih meda malam laban iya ngembuan ajih. Tang Ayur nya pemedis iya. Iya enda ulih meda malam. Unchang unching meka nya nya alai ngemai Junau. Dia deh. Tudah emparan nyabur sebayan. Tak tegitik iti isi tudah emparan menyadi. Iya meda utai enda entu tak betul, enda entu ka nyadi. Iya mega nemu din da tanju da tanah sigi enda dipeda utai. Malam bulan endang keleman. Munsuh sigi mayuh da tanah sigi kenya runding tudah emparan nyabur sebayan. Keling enggau Kemping Padi sigi bediri ba belakang Raja Daluh meh nya dipeda mega menyadi Raja Daluh alu nyintak ilang iya empu. Dipeda tudah tungkai enggau bujang ilang menyambar jari seduai lalu ngasuh bala manuk sabung iya da mupuk nuju ngagai ruai ngagai tanju. Semina seduai aja ke agi bediri ba ruai diatu. Ba mua apai duai iya laban apai seduai enda ngasuh seduai mindah. Nya ke dijaga apai seduai iya. Enti seduai dimindah, seduai bisi utai disepi. Nya jaku Raja Daluh. Bala manuk sabung. Tudah tungkai enggau bujang ila menyambar lalu melampat ke bala anak ra panggau, Uncha Unching Junau, Kumang enggau Ayur ke bediri di tengah tanju menyadi laban maya nya endang segi petang tegayam. Huh. Merinsa amat. Dia da tudah emparan nyebur sebayan ku aku nya tadi enda nyamai ati. Iya lalu pansut ke tanju. Datai ari tanyu, iya meda utai sigi endang nadai dipeda. Nya mati tadi enda lantang ke nyu majak mega menyadi nuan ati tudah emparan. Enda nyamai. Dia da emparan lalu bejaku ngena tali ati ngagai aki dua iku. Aki. Petang tegayam utai ngeluar ditu aki. Bekeni ku tu pansut ka aku nyabur aku aki ke tenggau menua tu. Ngambika aya ayur ulih niki ngagai langkau gantung. Anang guai uchu. Lak ke dulu. Lak ke ayur empu berunding. Engka tu chara Raja Daluh nguji ati ayur. Lak ke dulu. Lak ke ayur empu empu berunding. Nya bejaku kemping padi enggau keling ngena tali ati sida iya bejaku. Dia deh tudah ayur menyadi lebuh ke pansut ke tanju. Baru iya ngasai pengurang diri empu. Nama utai ke kemisi iya nadai. Sigi amat iya nitihka ati. Tang dalam pengidup iya, iya nadai ngembuan ajih baka orang bukai. Ke nemu ngajihka utai. Ke nemu mansutka utai. Iya semina rajin gawa kereja iya ke nyelai aja ngelama tu ke dasai ke iya. Depali ai ke atas ngagai langkau gantung. Semina ngena teling remang ke besenawah mimit aja iya ulih meratika langkau gantung nya tinggi amat. Tiang nadai. Tudah Kumang ke ari belakang ayur. Iya nemu utai ke dasai anak iya diatu. Dia Kumang lalu nelai tudah ayur bejaku munyi tu. Igat. Aku enda ulih nulung dik lebih ari tu ngelui ari tu Igat. Laban bini dik enda ulih diambi orang bukai. Kelimpah ari di, aku empu enda ulih ngambi kin. Enti iya pansut ari langkau nya, iya sigi parai. Semina ayur pengukur mata limbi aja ulih ngambi ke atas kin. Tang baka ni aku ngambi nyadi indai? Utai ditiki semua nadai. Langkau semina ulih dipeda baka nya aja. Nya meh penguji anak. Aku empu enda ulih nyebut ngagai kita. Taja aku indai, taja aku ngadaka. Uncha, anak aku Unching mega. Semina getah darah kita tiga menyadi aja ulih beratika semua utai nya igat. Ukai darah apai enggau indai kita laban kita tiga ke ngembuan darah ke sama anak Keling enggau Kumang ari menua Panggau Libau. Orang nya aja ulih ngambi. Nya alai anak aku Uncha Unching endang patut ditulung. Tang baka ni ku chara nulung ne? Sama enda nemu. Nyunda memunyi tudah Uncha. Engka sama berunding mega nya menyadi Unching mega baka nya. Nya alai menyadi, aku ngemai kitai berunding, baka ni chara sida tiga menyadi tu lagi ngambi endu ngemalai ke datas din. Enda salah kita taip ba komen menyadi, baka ni ko chara sida tiga tu ulih ngambi ke atas kin. Au, kitai sama berunding laban segi tu nyenaka tu iya benda menyadi, nganti aku nyambung lagi au. Aa, seraya ke nganti aku kita naip nama chara sida tiga menyadi nya ulih ngambi endu ngemalai. Enggau tu mupah dulu aku. Terima kasih menyadi.